Заводы шоди, айвал. Заводы ди ортаушы линия. Ола ортаушы завод. Ереной кусы. Кусы манай лобундар продукция равахты. Действующий линия. Линия хо. Мэлши лоста тидавшу обай. Удун мана хордыги ист. Мана хордыги форсшы дар иттар исе. Мана юлиня ма ду. Мана линия, ой ина линия, ма моржи узару Донбасс то зарун. Хо, ви исти колни линия, у юартано стоит на стадии забора. Хохам виду мана хом лавдис вартия погрузка канам херен. Хо, ма мана хоше ви хордыги шыр лосто ви лосто инвестор. Ортауше виду, ви вахта брак. Жыртто юлиня лосто и лосто ёфтана. Ерен лосто мана хой ундер ҷениш лосто. На Линия ҷе навдина ва гуфтанаше. Ходунан линия омудис. на компресс ходунсынис. Хома ходун шорустуй мана. Мана ходунши дари. Линия, ди зой размер, бошетта, мам. Мана ҳави но бохур дефер бош. Мана инвестор линия каши. Мана и мана ивон. На дарду лосто не. Ома ви дар има комплект. На гума юди фала ходун лос. Ыртай бини дар дин дар ҷениш. Ман мана рухсата. Ман оша Ём линия ничи сва. Алан Эдуардович. Ноҷума ман оша рухсаташ дар дарвенут мана разводка железный. Удон ивлдар в сборе лаунж завода. То есть все обновлено. Шамаласо чест. Сахи оборудование, у это инвестор оборудование, я виду, ровохто брок бутла. Мана литрови. Хоши ма офтас лот кануй ма наброд мовожо ма чо мерем ман брок ферен казон жо брок журто. Мана ҷой даро див сборе. Декор бошет тад видар фетто иво. Мана ҷо хоше честни знака, хоестия принт иртая диссакта бутлалшин даже видар удоне. Поэтому стоит вот здесь целости сохранности. Ша принт иртия честни знак кашин даже мана. Мана хоя. Заводан я буну мана шелиньол фаста мавожо дима. Валуш линия ма мохам. Вой мана зару линия. Хаул шароза меда. Херен ложам литровый продукция. Изначально хош оборудование мохкосив кутта жажакавет куттам наладчика. Ма хош виду ма бою кутта дуа линия. Параллельно шамай шауй. Ма удонуше виду лостой маноше култеттас иргара куттам. Колгаси ом нашеди. Ме хом севарттам. Шамай смошниканой ма экспорт ма сахада голосуй. Дуа линия юма кусу. Хо, ма ит хайсеварт дополнительный компрессор. Ман инкашеварен чуи. Все остальное здесь уже было. Здесь было уже налажено. Здесь уже произвели 1,5 литровую мана ювиду вай. Кусал лостуй. Вацейр фастама тошама лосту. Тайм бомба. Нясиса бунес нолотко. Мох санолотчикта. Чиуса нолотчик. Кабардинец таве десте. Виду в Толстой 2007 года виду. Еще старее. Несмотря на то, что ты краска умидагай температуру не выдерживает. Ма херон яройдиона якару машрошуди. Я хуста. И виду. Зайзут дунофта. Наваглино лостой, наваглино суваттуй. Ерен зом касум на наваглино. Менеджер Не, не, одо заводостой. Өз менеджер, менеджер. Мана каша лосто. Эндер Андрей истер лосто, ерен лосын чудониктана. Виудоне. Дофта незохтой виду. На ви завода на. Шехойна вишо. Упаковщик. Ума заводу викаю на. Завода болхатта. Директора незуне каю. То касина хай. Ой завод вожу. Яхадак завод. Вода. Яхишан. На ви заказ магаския вожа. По калькуляции заводам фида фантастума. Бутла. Бутла. Витхайма этикетка, крышка, пленка, дуня хишаю. То есть уду лоскар бокана. На экспорте, на честном знаке, юлдару десте вахт. О, именно, бено димана фостол каше дар ҷу офта, то есть тохам бутлажи нест соржестут кашияня бен нав фост. Каша ман офтад. Виду, зауше мана ин каш аз груз куттуй, манама тоже. То еще лостуй. Ви Не, не шинен куттуй, ну нафабаз физически. Сӕфӕлдӕр. Зӕгъӕлы фестиваль. Мӕнӕ херенохам фостивуди сымя назене. Фӕлӕ боюкана. Ma włożymy, ja tu noszę dili bo gozosz nisfalma. Ma il nazendi na Ivon, Ivon dna ko jirtun. Hoy kuro voxta. Ere работы вой ши мана мидагай пресла шамаян прескано. Вар таудун дар студун, иул дар стохан состане, хофтаса фиварту, покетту хама загын. Рос нарошавджени. Имана ва истода шерлостот оборудование маше. Хави уа плюс иул дар вана хай. Офтана офтана роши. Прокуратура найдар хуправер коважич. Хуе. Умашра барагва. Истиол чи дер акохшафтл жуоб кана. Офтана. Нахостар. Дар. Довсклофтар, кола директор дар. наолчида. Дола уше трансформатор, динахи трансформатор. Мавата навакашу и тоудун севарт. Мохнишани финавартала у некули офта яхигадай некули в смысле ничья руку. Тофта захошдима я мофтомот юл дар стсх. Юл дар сх дуартаса габарот вувой тафеттуй олше дар мана кудуне софт юл дар посхдима ой гецели низомиконе. Я только юлиньота автоматически лаведаст. Юбун иртухе команда ввели там замеры сделали правильно, неправильно, заземление, учет. Магазин на столовый варта. Чум чум фина. Фина мудунда. Персоналан харино гоморозынч дунай газа юлдар сарта Андрей бовохта олшедар Заринал Дун дом най, хой дун нав. Куннана. Ламку ду, офтана жур дун най. Хадата мама фай. Воншу. Болдоро ум. Болдорожи гурати ис солостуй гурат молостуй. Адам шосу. Упаковка. Бутлото. Мана хой дина могози. Хордамир бошед ст الخنجتا мана я режим дар сохранили, он работал с 9 до 18. Ой дар сохранили не может даже холодильник дар ис. Мана хохам вогаве дастам ну херном холождартан чифала. Вот вот это блоста лувра. Ма комитет Ами хор таю. Ою республиканский. Навидун профтоват мухазовуд лохтана. Он не скучно, скучно. Ма ерен ом кануй кут кануй завод разбовна кут хилтан. Там культурно еще кут божурто чи божурто. Зундар ман хософтана юдаттана ман хо. Чиджи у хашчуне ёше на бофуд. Ман завуд я тилта миштифирна туват кун кун мошагина хас. ნახირო ლაქტემშამა კოლამ წფაფიტები მამა ჰერენ ომ ქალაჟილ კოლამ ეტო გრეხ ჩემ Ровиркова. ჩემ მუშტე ტემპო მუშტე Ровзор Джинс. Лохта.